Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang hunyan na aldaw nin Lunes, enot na aldaw kan Septyembre 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, Legazpi City Police Station kinonfirmar na anom an nadanyaran sa pagrampahog kan atop kan entablado kan Peñaranda Park. Peñaranda Park para mientras na isinarado sa publiko kasunod kan insidente nin pagrampahog kan retractable roofing sa lugar. Search and retrieval operation kan rescue groups sa nawawara na 16 anyos na lalaki sa irrigation dam sa Awas Albay nagpapadagos ngunya na aldaw. Kasalang Bayan 2025 kan lokal na gobyerno kan Legazpi City nakatalaan na gibuhon sa Septyembre 20, 2025. Sa lado nasyonal dakul na lugar sa nasyon nagkanselar nin klase asin trabaho sa gobyerno dahil sa pag-uran. House Deputy Minority Leader at Akbayan Party List Representative Percy Sendanya inumaw ang pagdesignar kay Secretary Vince Dizon bilang DPWH Chief. Dating DPWH Secretary Manuel Bunoan ipapaapod pa man giraray sa investigasyon kan flood control kan Kamara de Representantes. Curly Diskaya pinahimutikan ang sahot o sahot na madulag sinda dahil wara sindang ghost project. Sa ibang nasyon, nagadan sa airstrike ang tagapagtaram kan Hamas. Baretang Sports, Gilas Pilipinas Youth nagpalyar sa laban kontra Chinese Taipei. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Anong katawo ang nadanyaran sa pagrampahog kan retractable roofing sa entablado kan Peñaranda Park kan Sabadong hapon? Ini ang resulta kan investigasyon kan Legazpi City Police Station. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, 5 babae asin sarong lalaki ang mga biktima. Naka-outpatient na ang 5 babaeng biktima, mantang ang lalaki naka-confine pa sa Bicol Regional Health and Medical Center o BRHMC dahil sa head injury. Sa inisyal na investigasyon, sinabi ni Panya na ang tubig na natipon sa ibabaw kan trapal ang naging kausa kung kaya dai kinaya kan structure. Sa ngunyan, tinangkas na ang steel frame kan istruktura, mantang kinudal nin caution o yellow ribbon tape ang Peñaranda Park mantang padagusman ang investigasyon kan mga otoridad, partikular kan mga personahes kan DPWH 2nd District Engineering Office. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ipinasarado para mientras sa publiko ni Gobernador Noel Rosal matapos ang insidente kan pagrampahog kan atop kan stage kan Peñaranda Park. Tinawanin doon ni Gob Rosal na sagkod dai natatapos ang gabos na trabaho sa nasabing parke mantang dai pa man ini na turn over sa gobyerno probinsyal kan Albay. Mantinidong sarado sa publiko ang nasabing parke. Katakod ka ini sinabi kan gobernador na dai kinaya kan istruktura ang natipon na tubig kaya naputol ini. Reparo kan gobernador na posibleng dai na full weld o kulang sa tornilyo o bolts kaya nagabaan atop kan Peñaranda Park. Mantang bukas man si Gob Rosal sa swestyo nagibuho ng slaban na to, tanganing fixed na, makusog asin pwede nang masirungan talaga maski makusog ang pag-uran.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, sigbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Nagpapadagos ang search and retrieval operations kan rescue groups sa irrigation dam sa Kalabaan kan mahiwas na salog na makukuha sa boundary kan Barangay Mayaw, Asin Ilaor Norte o Was Albay. Sa ginibong pagresponde kasuodma na recover kan rescue groups hali sa MDRRMO asin LGU UAS sa pangingenot ni Alkalde Jan Trinidad kaibahan ang BFP, PNP, Philippine Coast Guard, EMS, APSEMO asin iba pa ang 18 anyos na inanod kan makusog na salog asin pigdeklarar ining gadana sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital. Mantang ang saro missing pa sa Kudngunyan. Magigiromdoman na nangyari ang insidente kan magkarigos ang tulong hobenes sa nasabing lugar kan biglang magkusog ang sulog kan tubig asin naggibo kan saro na makagilid kun kaya nakaligtas ini. Alagad ang magturugang na 18 asin 16 anyos iyo ang inanod kan makusog na ragasa kan tubig. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nasa sanggato, sagkod 120 ng mga padis na haloy nang nagiiribahan alaga dai pa nakakasal, target beneficiary kan Kasalang Bayan 2025 kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Sa pahayag ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail, kaipuhan na magsumitir kan mga interesado nin mga dokumentos, arog kan birth certificate, certificate of no marriage o SENOMAR, hali sa Philippine Statistics Authority o PSA, asin kopya nin valid ID sagod sa September 5, 2025, dapat ining isumitir sa Office of the Civil Registrar. Sigun kay Mayor Ismail, na ang nasabing inisyatibo gigibuhon ninda dahil bako man gabos may kakayahan na magpakasal kung kaya sa paagi kay ni makakatabang sinda sa mga Legaspenyo. Para sa libreng kasal, may itatao man na token para sa mga mapartisipar birang regalo kan LGU Legazpi. Ang Kasalang Bayan 2025 gigibuhon sa September 20, 2025. Posibleng pag-adalan kan sangguniang panglungsod kan Tabaco City ang pwedeng may pataw na sanksyon sa mga tindahan sa syudad na dai nag-ako nin sensilyo o barya sa mga parabakal. Sinabi sa DCGB News ni City Councilor Oden Belanghel Berses matapos na siya mismo naka-eksperyensya na dai inako ang pigbabayad niyang 4 na 25 sentimos sa pagbakal niya nin gulayon sa merkado publiko kasuudma sa second floor kan merkado. Sigun sa tindera, iyo man ito ang tugon sa sainda kan tag sa diri kan tindahan na dai mag-ako nin 25 sentimos na bayad. Sigun kay Councilor Oden, legal tender man ang nasabing sensilyo. Sinabi pa na sa paagi kan BSP Circular number 537 ang mga sensilyo aro kan 25 sentimos obligado ang mga paratyenda na akuon ini sagkod sa kantidad na 100 pesos. Mantang ang halangkaw sa 25 sentimos sa sensilyo obligado man sindang akuon ini sundo sa kantidad na 1,000 pesos. Dead on arrival sa ospital ang duwang individual matapos maimbuelto sa vehicular accident bandang alas 9:40 nin Banggi kan Agosto 30, 2025 sa Purok 2 kan Barangay Mayon, Daraga Albay. Imbuelto sa road crash an Isuzu FBR aluminum truck van na pigmamaneho nin sarong 27 anyos na driver na residente kan Barangay Kilikaw kan Daraga Albay. Mientras na ansaro pang vehikulo, iyo an color blue na Euro motorcycle na pigmamaneho nin minor na edad na lalaki. Asin ang backride kaini an 16 anyos na babae na residente kan Barangay San Ramon, Daraga Albay. Base sa investigasyon kan mga personahes kan Daraga Municipal Police o Municipal Station, an aluminum truck van pasiring sa direksyon kan poblasyon Daraga hali sa Sorsogon City. Mantang an motorsiklo pasiring man sa Barangay San Ramon hali sa Barangay Anislag kan nasabing banwaan. Alagad pag-abot sa nasabing lugar, nakalaog sa linya kan truck an motorsiklo matapos makaligis nin lubak na nagresulta sa makaturotresteng pangyayari na ikinagadan kan driver asin backride kaini. Padagos na nagre-resibi nin treatment sa Bicol Regional Hospital and Medical Center ang grade 12 na estudyante na nagka-head injury dahilan kan pagrampahog kan retractable stage roof sa Peñaranda Park, Legazpi City kan Agosto 30.
Sa entrevista kan DCGB News, sa ina kan biktima, pinaghahalat ninda sa ngunyan ang resulta kan CT scan tangani makumpirmar ang kondisyon kaini. Magigirumduman kan Sabado, Agosto 30, kan magrampahog an atop kan nasabing stage na nagresulta sa pagkakalugad kan anom na estudyante na nagsisirong mansana sa bulos kan oran. Ipinag-anunsyo kan Philippine Statistics Authority o PSA Bicol na temporaryong suspendido ang PSA Civil Registry System Legazpi Outlet kan ahensya ngunya na aldaw poon alas 12 nin pagkaudto katakod kan advisory kan Department of Interior and Local Government manungod sa suspensyon kan trabaho sa government offices dahilan kan piglalaoman na makusog na pag-uuran. Sigon sa Facebook post kan ahensya, ang mga kliyenteng maapektaran kan suspensyon ang ikikater sa Miyerkules, September 3, kasabay kan pagpadagos kan opisina. Ginibo kan Provincial Social Welfare and Development Office kay bahan an Albay Children's Organization ang pinakaenot na aldaw kan ikaapat na hosted na first day Albay Children's Summer Camp 2025 sa Coastal View Resort, Santo Domingo, Albay kan nakaaging aldaw. Sigun sa PSWDO ang inisyatibo, maubot na matukdoan ang mga hobenes kan importansya nin edukasyon, leadership, service asin partisipasyon sa nation building, pati na ang awareness kan mga karapatan kan gabos na albayanong aki. Ang aktibidad pinagpartisiparan kan mga akaakian halis sa 18 lokal na gobyerno sa probinsya. Nagpapadagos ngunya na aldaw ang pinagigibong mobile blood donation weekly schedule kan Bicol Regional Hospital Medical Center. Ngunya na aldaw pinagigibo ini sa Barangay Tayhi sa Tabaco City. Asin Barangay San Miguel Uwas mantang gigibuhon man ini. Sa Barangay San Roque sa Tabaco City, RHU sa Donsol sa Sorsogon. Batuan Masbate, Piuduran, Malilipot, Pilar sa Sorsogon. Pamet Daraga Chapter asin CHO Legazpi. Sa September 5, gigibuhon ini sa CHO Sorsogon City, Barangay Bamban. Kanma nito, RHU Pulanggi, asin Barangay Libod sa Kamalig. Pinaglansar kasuhapon kan Daraga Albay ang Lakaw Pidal Daraga Program. Sa irarom kan inisyatibo ang Duterte Road na konektado sa mga barangay kan Binitayan, Banyag, Kulyat, asin Busay ang sarado sa mga bihikulo kada Domingo poon alas 5 sagkod alas 8 nin aga. Mawot kaining makapagtao sa mga residentes ninligtas asin open space para sa mga ehersisyo, aron kan walking, jogging, asin biking. Apera kainin nakipag-koordinar man ang lokal na gobyerno kan Daraga sa Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation tangani mag-opresir nin libreng Zumba sessions kada or car-free Sunday. Nakaresibinin man iba-ibang pagmidbid ang mga personahes kan Police Regional Office o PRO5. Sa ginibong flag ceremony ngunya na aldaw, itinao ang medalya ng kadakilaan kay Police Lieutenant Colonel Paul Cabug kan Daet Municipal Police Station dahilan kan matrayumpong anti-illegal drug buy-bust operation kan Agosto 17 ngunya na taon sa Barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte. Ang operasyon nagresulta sa pagkakaarestar nin duwang high-value individuals asin ang pagkakakumpiskar nin 2,070 gramo nin shabu, kantidad nin sobra 14 milyon pesos. Medalya ng papuri naman ang iginawad kay Police Captain Alan Paul Sudsod, asin Police Staff Sergeant J. Kabatingan, kan Masbate PPO, dahilan kan sa idang kontribusyon kan ginibong operasyon kan Agosto 15 sagkod 19, ngunya na taon sa Barangay Tawad Esperanza, Masbate. Ang espersos nagresulta sa pagkakadiskubre nin arms cache na pinagtutubudan na tagsadiri kan communist terrorist groups na aktibo sa Esperanza Placer, asin PUV Corpus. Kaparehong medalya man ang naresibi ni Patrolman Julie Minya kan Masbate PPO dahilan kan sa iyang aktibong partisipasyon sa weekly tutorial sessions para kay John Mark Malunes kada weekends asin school breaks. Ang sa iyang commitment nakatabang sa pag-improve kan reading comprehension, vocabulary asin academic performance kan nasabing persona. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal asin iba pa pagkatapos kay ni. Pre, makinig ka muna.
Nagustabi ka mo sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand Opening Parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong Opening Concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft, and Speedball Competition, Baile de Ibalong, and Dance Showdown 2025. Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Jog Fair 2025, Ibalong Band Fest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, 4th Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, 2nd National Billiards Tournament, Mutian and Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Kugoroy, and the Grand Finale, live Bini Concert. At opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal as Sinibapa. Inanunsyo kan Department of the Interior and Local Government o DILG ang suspension in classes asin opisina kan gobyerno ngunyan na aldaw Septyembre 1, 2025. Sigon sa DILG na ini base sa pagtansya kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO na makaka-eksperyensya nin makusog na mga pag-uran. Ang mga lugar kompuesto ka National Capital Region o NCR, Cavite, Bulacan, Laguna, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Occidental Mindoro, Antique, Negros Occidental, Pampanga, asin Rizal. Solamenteng an mga may laog sana, iyo ang mga emergency response sa man iba-ibang mga LGU na nasambit. Inumaw ni House Deputy Minority Leader asin Akbayan Party List Representative Percy Sendanya ang pagdesignar kay Vince Dizon bilang Secretary kan Department of Public Works and Highways o DPWH, kasalidan ni dating Secretary Manuel Bunoan. Naglalaom si Sendanya na lugod bako sa nang knee-jerk ang reaksyon ni PBBM sa pagbugtak nin bagong pandok sa DPWH. Dagdag pa niya na maski napagayon ni Dizon ang Department of Transportation o DOTR, mga nga iponin mas mahiwas na reforma ang DPWH. Sa iyang sinabi na bako supisyente ang pagsalida sa nanin payo sa ahensya, ang korupsyon sa systemic as in widespread na imbuelto ang kontratista, district engineers as in kapwa lehislador. Dahilan digdi kaipuhan talaga nin sistematiko asin bilog na kumpletong reforma. Ipapaapod pa man giraray kan House Infra Committee si dating Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bunoan sa investigasyon may kinaaraman kan flood control projects apisar kan pagdimitir kaini. Ini ang sinabi ni House Committee on Public Accounts Chairperson asin Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, Co-Chairperson kan House Infra Committee. Apera sa Public Accounts Committee, kaibahan sa House Infra Committee and Committee on Good Government and Public Accountability as in Public Works and Highways. Makusog na pinahimutika ni Curly Discaya sinagom na si Sara Discaya ang mga report na pigsasabing paghali kan sa indang pamilya sa nasyon. Sa taho kan pigigibong investigasyon may kinaaraman sa flood control projects. Sa text message na ipinadara ni Curly, sinabi kaini na nasa Pilipinas sinda. Bako sinda takot as sinda imadulag dahil wara sindang ghost project. Nagluluwasan na mga espekulasyon matapos may nagkapirang reporter ang makakaresibi nin impormasyon na naghali na sa Pilipinas ang mga Diskaya. Sigon kay Curly sa issue kan pigsasabing ghost project, nag-ugat sa salang datos na na-upload kan Department of Public Works and Highways, siring man ang lumang budget plans na pwedeng napagkamalan na actual reports. Binilog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. an independent commission to investigate flood control anomalies na makondukta nin hararom na investigasyon sa maanomaliyang flood control projects. Sigun sa Presidential Commissions or Communications Office o PCO, may mandato an independent commission na ararom ang mga irregularidad. Aramon ang mga irregularidad. Panimbagon ang mga imbuelto asin ibalik ang tiwala kan publiko sa paggastos para sa infrastruktura. Dagdag pa kan PCO na ang lakdang na ini patunay kan makusog na paninindogan kan administrasyon na kortaron ang korupsyon. Pakusugon ang mga institusyon asin maghatod nin onesto asin epektibong serbisyo publiko sa irarom kan administrasyong Marcos. Enot ng pinunan kan Senate Blue Ribbon Committee ang motu proprio inquiry may kinaaraman sa isyong Philippines underwater para imbestigaran ang mga ghost projects. Substandard na proyekto asin mga kontrata may kinaaraman sa flood control. Mantang inimbitaran naman kan House of Representatives ang DPWH asin 15 na kumpanyang nakakuha nin 20% kan flood control projects puon 2022 para sa sarong pagdangog na nakatalaan sa Setyembre 2, 2025. Kinumpirmar kan Bureau of Immigration o BI na kadaklan sa mga individual na ipinairarom sa Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO kan Department of Justice o DOJ.
may kinaaraman sa kaso kan mga nawawarang sabungero iyo anyaon pa man giraray sa laog ka nasyon. Sigun kay BI spokesperson Dana Sandoval, napadagosan sa indang pagbantay sa mga sospek. Na isinumitir naman ang mga movements kan mga tawong ini sa Department of Justice. Siring man, piglinaw niya na ang mga nasa ILBO list bako otomatikong mapupugulan sa paghali sa nasyon sa good daing direktiba gikan sa korte. Sinabi pa na ang ILBO ibaman sa whole departure order. Bareta sa ibang nasyon, ibinulgar kan Israel na sa indang nagadan ang tagapagtaram kan Hamas na si Abu Obeida. Inomaw ni Israel ang Israel sa nasa indang nagadan na ang tagapagtaram nin Hamas na si Abu Obeida. Inomaw ni Israel Defense Minister Israel Katz ang Israel Defense Forces o IDF asin security agency na Shin Bet dahil sa matrayumpo na operasyon. Maski day kinonfirmar kan Hamas alagad sinabi ninda na dakul na mga sibilyan ang nagadan sa pinakahuring pag-atake kan Israel. Maabot sa 7 katawo asin dakul na nalugadan sa airstrike kan Israel sa Rimal ang kataning na banwaan kan Gaza City. Saro sa na ini sa pinakusog na airstrike kan Israel matapos ang planong opensiba ninda. Baretang sports, tinambakan kan Chinese Taipei ang Gilas Pilipinas Youth sa score na 106-82 sa nagpapadagos na FIBA U16 Asia Cup na pigigibo sa Magnolia o Mongolia. Poon sa pagsikad kan kawat, dain na nakalamang ang Gilas kung saan uminabot pa sa 27 puntos ang kalamangan kan Chinese Taipei. Maski nalamangan kan Pilipinas ang Chinese Taipei sa score na 2019 sa last quarter. Alagad bako paman giraray ini supisyente. Nagbida sa pagana kan Chinese Taipei si Ai Wang na nagrehistro nin 24 puntos. Mantang igwang 13 puntos si Cheng Che. Nasayang man ang nagibong 23 na puntos asin 6 na rebounds ni Prince Carino asin 11 puntos man ang nairehistro ni Jeremiah Antolin Jr. Ocean Alpha Dolphin 1 ang apod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban na dakulang tabang sa mga rescue operations durante kan kalamidad o anuman na emerhensya sa katubigan. Remote control ini na pwedeng i-operate kan rescuer paharani sa tawong subject for rescue. May sa diri ining makina na pwedeng mag-operate ni nagkapirang oras pag fully charged. Istorya na iiba! Napahibi ang sarong lalaki sa Gujarat, India matapos na makakuasa na nin sarong boto mantang igwa siyang 12 na mga butanteng kapamilya. Si Santosh Halpati, nagkandidato bilang sarpanch sa Sharwala Village, kan Vapi District. Sa lokal na gobyerno kan India, ang sarpanch sarong decision maker position sa sarong village. Sigon kay Halpati, binalo niyang magkandidato asin daiman siya naglalaom na manggagana pero an ikinabigla niya na sarong boto sana ang naresibi niya asin ini iyo ang boto niya sa sadiri niya. An makulog para sa iya, sigon kay Halpati, dahil gabos na mga paryentes niya, nangako na maboto sa iya pero daiman palan. Uminungkanin makusog si Halpati sa hampangan kan mga news TV reporters sa India dahil sa pangyayari. Septyembre 1 kan taon 1957 kan pinalmenting ipinag-implementar ang Social Security Act of 1954 o SSS Law sa lindong kan termino ni Presidente Carlos P. Garcia. Naipasar ini bilang lay durante kan termino ni Presidente Ramon Magsaysay pero nagadan ini bako pa day pa na implementar. Ang pagkaatraso kan implementasyon kan SSS Law nangyari dahil sa pagkontra kan mga negosyante asin labor groups. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical katuwang tapo si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa
pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Sa pangaran po ni Ma'am Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarap